Hello, may buntag. Labaras ko sang over eh. Dire naman ko gikabuntagan. Impas kita ni ron. Domingo pag yun. Maipit na pagkuhan ni ba? Tinglaag Sabadog Domingo no? Sabton na siguro tayo. Mapriso ka. Makabantay na. Buntag na. Sus. Yayay kita ni ron. Suko na sad to. Lain ra patog do ulion kay magloklok sa kwarto, magilak-hilak. Di na mo gawas. Impas kita ni ron. Laag pa more. Tuan na. Nawag na eh. Nawag na. Piti kita ni ron. Oh, hello day. Hello dad, ulit na dire ba? Uli na lagi ko. Ang nakatugod ko diri. Ay na sige kilak gud. Uli na lagi ko. Kasi luura ni mo ini yabag naman ni siya eh. Ipaburot pag yun. Luura ni mo panarapo.